Katukad, di basol. Tinapalabas. Kalpasan ti panagsarita da astor ken Madonna iti telepono. Adda nang nga anamin dua bimtak. Gapu iti danag na. Dinardaras na tirimuar ket napan naglemeng iti kasamakan. Iti kabigatan na. Pinagungtan na dagiti gwardya iti napasamak. Nakunamat dagiti gwardya nga awan amuda iti napasamak. Iti may sa arabi. Rimuar da Donna ken Sonia ket nagpasentroda. Dinamag ni Sonia noan niya ti aramiden da ket nakuna ni Donna nga aguray da iti lalaki. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katuka, di basol! Anya ti aramidon ta dito'y sentro, Ma'am Donna? Aguray ta iti lalaki. Ha? Lalaki? Wan, apag iso, nakashort ka. Sigurado, adda umasidag kadata a lalaki. Ha? Iyapanak, Ma'am Donna? Imbag kumamot ano na taor ti umasidag? Kun aguray ka, Ma'am. Anya ka di atalaga ti pampanunutom ama pasamak. Tangay nagbabawi ni Bigman amang kamagkin ni Joy. Pues, mangsapul tangarod iti sabali ang mabalin ko at ang danan. Anya? Hay, talaga adi ka agsardeng anya, Ma'am. Talaga nga ipakat mo na tatikin na mangmangkit mo, anya. Sardangan nakman ngaw awagan iti mangmangkit. Salbag ka! Pudnumot nga, May. Ala, rumwar kan dito'y kotse. Ket agpamarang ka at taga-club. Anya? Rumwar ka ka din, wano saan? Saan nakarumwar? Nga, May, jak kanunungan ti aramid mo, amaday. Nagdakas ka talaga? Oray siya, iramraman mo, iti kinamangmangkit mo. Rumwar ka ka din, wano saan? Saan, Ma'am? Pues, itamot lang. Ikatankan akatulong ko. Ha? Ay, nagsayahaton, Ma'am Donna. Sige, agikatak nga rudan. Rumwara kung diti ko tiyem, kat agawid akon. Ita, nadadak sa mapasamak kanyak, when numatayak man, sikat yakin basol. Insurat ko daytan ijay diarrhea. Adday di balaymeng, nakadulain. Anya? Amin ang mapaspasamak iti biyag ko iti inaldaw, nakalanad iti diarrhea. Agraman ti kinamangmangkik mo, Ma'am Donna. Insurat ko pa ijay, ano adadakas ang mapasamak kanyak, kat sika ti aking basol. Aguyong ka talaga, Sonya! Ha? O anya? Agawid tan? Wano, agikatak at talagan akatulong mau. Takitaak man laang, nadama kaanos iti ugalim, Ma'am Donna. Nagturad kan amang kalaban kanyak, Sonya. Kasanaw, kat iramraman nakmat iti kinamangmangkik mau. Jakmat kayat ti may raman Iso nga intan, Ma'am Donna. Tano saan? Talaga bumabakon dito'y kutsem kat agawid akon. Kat agikatakmatan akatulong mo. Ado'y di gatas mo, Ma'am Donna. Sige, uminom kan. Panawan kan dito'y salas, Ma'am, Tain na kon aginan, Napambanogak una, iti panagriknak. Masapa ak tulangan nga agring inton bigat. Tapno agluto ak iti armosar. Naglastog kan? Sa anak payla ang anakaturog nga amom? Ngaming kakit maturugan? Nalpas kumot amin nun at trabaho, Ma'am. Kun, anya ti urasan? Tengah trabin, Ay, sige, inakon, Ma'am. Inkanto matan maturog. Awanan bain akatulong ko. Kunamlan asino ang naturay unay.
Baybay-ak man langan. Total, nagagatmat nga trabaho. Marigata na klangkit ginuagik ka. Diyak lang magustuhan ti ugali na. Takontrabida iti biyag ko. Adtoy dinggas, agkape ka. Agyaman na Ligaya. Kumusta kayon kanida Gimay? Naamwak at tinalawan yun ni Astor. Dangit atipod no, Ligaya. Gapotadang ran na matan ni Dagimay. Kat, sa dino itan ti pagnanaidan nyo. At dahi dinaghatang ko abalay. Katidyayan ti pagnanaadan mi kini Dagimay. Nasaya at no kasta. Kat, kasano, natalgad kayo kadi ijay? Saan na kayo amasurutan ni Astor? Wan, awan pagdanagam kada kami. Dinggas, nasaya at taimay ka. Ngamin, kayat ni tatang akasarita tayo ni Boy. Kat ibaga tayo ti kinapudno. Nga iso ni Franco nga anak ko. Ha? Kid daw ni tatang. Awan parikot iti dayta. Ngam, sa dino ti ayan ni Boy. Orayan tayo ti ipapan na ije dagus da Joy. Sige, urayan tayo nga rod. Kat kasarita tayo. At dapay kayat ko amaamuam Ligaya. Dayta ti maysa nga ibagakan ka. Anya dayta? Hindi rabi. Simragak iti masakupan ti Happy House. At dadalan nga amok asumrakijay asaan amag na iti gate. Kat saan nga amo dagiti gwardya dahita. Anya ti inaramid mo, Dinggas? Nagpabetakak ijay iti Granada. Ha? Iti medyo adayo iti Happy House. Tapno awan ti asino man amadangran. Anya? Nasaya at launay, Dinggas. Apag iso launay. Idi kalman, inawagak ni Astor. Kat binutbutang kumanan. Ano di na kaya timangtad iti 50 milyon a pesos. Kat adda bomba nga agdiso iti Happy House na. Ha? Katagyaman naklaunay kan ka, Dinggas. Maulit tumananday jay. Ngam saan pa'y akadagitoy. Dinggas. Kat kidawag asaklatan ti mga ramid iti dahitoy, Ligaya. Sige, maawatan ka. Kat kayat ko amamuan ti sumaruno a planom. Sakbay nga ramidak ti planok. Agsarita tanto, kalpasan ang makasarita tayo ni Boy. Sige. Baliwan tanto nga ron ti agsarita iti sabali agundaway. Oh, sige. Ituloy mo ti agkape, Dinggas. Inaktulungan ni tata nga agluto iti armusar. Mangan kamot dito yan. Kalpasan na, ingkasukunan ni Dagimay. Kat mapantayo iti dagus da Joy. Sige, no day tati kunam, Ligaya. Gusto matlaang tet sorak Dinggas. Saan nga madlaw nga siyak ni Dagimay? Saan? Nakabanda na ka, kanadasiding iti babati matam, kat nagdakkel pa'y. Mayat nga ro, Dinggas. Bagbaga ako matgayam te. Ada sidiyang na iti babate mata. Wan, basta saan ka nga agsasao. Anya? Saan ako nga agsasao? Apayangay. No agsao ka, mamuan dalakit di asika ni Dagimay. Iswasaan ka nga agsasao. Di nakasarsarita iti kaadwan ti tao. Aya. Sige nga Rud. Katsa ka nga Dinggas. Mayat mat dia tayet sa ram. Ngayon may set ba set dia taropam. Tanagpulbus ka iti ugeng. Kan ada pa'y wig mo nga kayang ke. Alang nga Roden, intan. Aglayon tayo jay dagos ni Joy. Tay armas mo.
Naisalikad mo ka di. On ah. Sige, inta nga rudang. O anya, boy. Sigurado ka ba alamon ti bagim? Wan, Arson. Sa bagay. Napankan to pa'y nagpagmanapag na. Idinto ta gapgapom iti sakit. Masikuranak ngamin anak kaidalatan. Kat kasano nga rod? Rumwartan. Itay pa'y anak karubuat ta. Sige. Rumwartan. Agyaman na. Taka maudyanan na. Nagpakita ka matlaangan, boy. Ngam maawatak dayta. Gaputa nagsakit kagayam. Sapay kumata mayatan tiriknam. Naimbaga na kon, Antigrasya. Nasaya at nukasta. Anya ti pagsasaritaan tayo. Tapay nga da tayo amin dito'y dagos da, Joy. Boy, anak. Ada kayat may nga ibaga. Kat dumngag ka kumanga na imbag. Panagkunak. Kat kanitumitan. Tapno maamuan ti kinapudnaw. Boy, apo. Apo? Dinggas. Dagimay. Kidawak ada kayon ti mangibaga. Sige. Boy, anak. Kaya't may nga ibaga ti pudno. At inam kat niligaya. Ni Antem Gracia kat eso niligaya, boy, anak. Anak ni Apong iyo Amancio. Aniya? Anak. Dahita ti kinapudno. On, boy. Nitatang mo dinggas te nang ispalkan kakan patay. No awan ne tatang mo dinggas. Nalabit nga napuuran kamat nga kas kani na napipay nga katulong yu ije farmhouse. Farmhouse? Niyan tim grasya ti pudno nga inam. Boy, anak. Sika ni Franco. Binaliwan mila idi tinagan mo. Anya? No kasta. Da kayo ti inak. Antigrasya. Juan. Boy, anak. Sika ni Franco. Ti inauna nga anak ko. No kasta. Kabsat ko ni Joy. Juan, anak. Ading mo ni Joy. Nanang, ang kapsat kaligayam ka ni Boy. Juan, Joy, anak. Agkapsat kayo. Iti panagawat ko itinako na ni Nanang Dagimay itay. Kat farmhouse tinagnadan tayo. Sa dino day ta a farmhouse? At the farm yo, anaglawa. Apo. Kat kukwa. Day di pimusayan apapayaw. Nga asawa ni Mamayo aniligaya. Winog grasya. Umuna iti amin. Agyaman ak tanamwak ti kinapudno. Asibibiyag ti inak. Kat da kayo dayta. Antigrasya. Nga dagayang pudno a pamilyak. Malaksid ka da kayo. Tatang dinggas. Nanang Dagimay. Kan apong Amancio. Kat naragsakak iti dayta. Ngam panagkunak. At daga po na. No apay asaan nga iti farm ti ayan tayo ita. Panagkunak.
At dapay na ununag arason. No apay asaan nga ijay ti ayan taw ita. Nanang grasya. Anak, Panagkunak kat at dapay naskan amamwak. Malaksid iti kinataok. Nanang grasya. Ibagayo ko makanyak. Boy, apo, ti farm. Kat saan yun ako kwa? Iswasaan yun a panunutan pa iti farm. Tinasken ita. Kat naamwa mo ti kinapudnaw. At ti pudno nga inam. Kat niligaya. Kat kabsat mo ni Joy. Apong, Dayta ti kaskenan. Apo. Kat ita. Kaya't ko ang makita kayo ang naragsak asa nga pamilya. No makitak dayta. Puntinto akon, apo. Naragsak akon amatay. Gaputan na patgan tikid daw ko. Asakbay amatayak. Naamwa mo tikid na punaw. apong, Ket ita, agragsak kayo kuma, apok. Dayta ti kayat ko ang maimatangan. Sakbay nga ipulang ko, ti bulod ko abiyag. Lakaya kon. Ket di tay amo. Nga amangan no intun bigat. Mataya kon. Isu akayat ko, anaragsak kayo kuma, ang maimatanga. Sige, agmerienda kayo pay. Adutin sa gana mikin ni Arson a merienda. Agyaman kami, Adeline. Uri da kayo kani Arson. Agmerinda kayo matan. Saan da kami apagparikutan? Sige, tain na kay kusina. No da kasapulan nyo, ayabanda kami laang ha. sige. Ituloy yo ti agmerienda. Agpaangin akbiit. Sige, apo. Danggayan dak nga agmerienda. Mabisinak at talaga kay. Wan, Apong. Boy, ikam iti Diyos ni Apong. Wan, Dagimay, mga lakay ti merienda para kanidinggas. Isurot mo kan kwa na ijarwar. Siya kalaangan te mga panaligaya. Anto ti Diyos kante napay. Sige, siya kante mga pan niya. O sige. Ala, ituloy yung arudan ti agmerienda. Dinggas, kasano itan? Amok asabali ti panggap ni Boy iti panagsubli na dito'y nagtipunan. nasaysayat no ijay balay ti pagnaidanda ni Arson. Iti kasta, mabantaya kiti anyaman agaraw na. Dinggas, Itulok mo na makipagnaid kada kami ni Boy. sige, maawatan ka. Sapay ko mga rod kayat na. Kang runaan na. Agtalo kak unay kan ka. Gaputada kayo tinang padakkel kan kuana. Boy, inayaban ka dito ruwar takayat ka ang makasarita. Tatang, namati kami itimbagam. Nga umadayo kayo kini Arson, tapno mailiklik ka iti paggad. Ngam nagsubli kayo gayam, adi minamamuan. Inlimad yo ti kunayo, ngam naamuan mi matlaeng. Katamok no apay, boy. Tatang, kat kayat ko nga agnaed kayo kina Arson ijay balay tayo. Pimanaw kami ni Happy House. Kat adda kami itan ijay balay tayo.
Iso kayat ko nga ijay kamatan nga agnaid. Nuan yaman ti planom, kayat ko amaamuan. Amanak boy, iso at di ka ko maagilimad kanyak. Wan, tatang. Jak kayat amay sagmak ka. Iso at di ka agilimad kanyak. Itatanalpasan ti panagsasarita tayo maipapan ka ni Boy. Kayat ko nga inton bigat matlaang. Umadayon da Joy kan Adeline. Agbakasyon da pay laang ijay lugar ang naggapuan mi kan ni Joy. Iti kasta, mailisi da iti paggad. Taamangan no saan asardengan ni Donna ni Joy. Kat mairaman ni Adeline. Wan, auntie. Umanugot ak iti dayta. Umadayo kami pay laang ken ni Joy. Nanang, jak pa'y nakalangan ang naimbag ni Boy. Mabalin ka di nga inton ka ni Kadwan nga aldaw, ti papanaw mi ka ni Adeline. Inton bigatan, Joy. Di mo amuno anyan tupay ti sumarunong addang ni Dona kan ka. Eh, Tuso day jay. Ado ti kwartana. Kat maaramid na ti kayat na. Di kagda nagading ko. Sumarungkar kamin to. nagmayaten tirik na, ti adamanong na. Jak ninamnama kabsat kagayam, Joy. Jak matnamnamaan, apod no akabsat ka, Boy. Manong kunak kumangam sa anan. Boy, kunaklatan, taday tati nakairwamak. Una. Kunaklakit din no agayan ayat to ti bagsak yo. Ngam, agkabsat kayo matgayam. Sika talaga, Adeline. Kunak ngamin nulimad nga agayat kan ka ni Boy. Ngamin ipatpatag na kalaunay. Kanayon na panunutan ti kinatalgad mo. Oan, Adeline. Isuan nagasatak. Taadakas kan ko na akabsat ko. Dayjay da joy kan Boy. Nakatugaw da iti puun ti kayo. Kasmat ka data Agsarsarita tamot ditoy. Kumusta kan, Adeline? Nasaya agmat, Arson. Si Kangay, kumusta kan? Kaskan ka. Nasaya at lata. Untun bigat. Umadayo kayon ka ni Joy. Baliktad mo't ita ti mapasama. Da kayo mo't ti umadayo. Wen nga Rod. Sa bagay. Para iti pagsayaatan yu adwa ka ni Joy. Wen Arson. Ket da kayo kan ni Boy. Agan-anad kayo akanayon Liklikan niyo kumatidakas nga aramid. Wen. Di ka agdanag. Saan kami nga agaramid iti dakas? Idida mo. Kunak no ayat da ito'y amarikriknakan ka, Joy. Ngam sana kasigurado. Boy, Sa bali tinariknak idi para kini Donna. nalabit at iriknam ka ni Donna. Tima ko na nga ayat. Wen. Malabit akas ta. Ngam day dya ariknakan ko na. Kat napukawan. Saan ka din ang maisubli? Ti panagayat mo kan ko na? Saanan? Kasanon magbalbaliw? Saanan nga agsubli ti panagayat ko kan ko na. Nga uray pa'y nagbalbaliwan. Saan nga tan ama isubli ti panagayat ni Boy ken ni Donna. Gagayem, di uliwaya na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.